Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, adik-adik. Salam sehat dari saya. Adik-adik, di sini saya akan membuat yaitu pesawat tempur ya, adik-adik. Pesawat tempur dari kertas seperti ini. Bisa juga menggunakan kertas buku, tapi bukunya yang bekas ya, jangan yang baru, jangan yang masih bisa dipakai untuk nulis. Nanti bisa kena marah, mamah ya, adik-adik ya. Buku yang udah nggak terpakai lagi ataupun kertas-kertas yang udah nggak terpakai lagi, kertas-kertas ya apa aja, yang intinya kertasnya harus persegi 4 seperti ini. Nah ini nggak pun kertasnya seperti ini juga, yang penting kertas persegi 4 seperti ini ya adik-adik ya. Oke adik-adik, sambil kita membuat pesawat tempurnya dari kertas seperti apa ya, adik-adik boleh mencantumkan subscribe serta like, ataupun tekan tombol loncengnya supaya mendapatkan video-video terbaru dari saya. Oke adik-adik, kita langkah selanjutnya yaitu adik-adik mempersiapkan kertas. Cukup kertasnya aja, nggak ada bahan lain yang harus dipersiapkan ya adik-adik ya. Oke, seperti apa cara membuatnya? Ini dia adik-adik ya, cara kita membuat pesawat dari kertas bekas ya adik-adik. Untuk yang pertama, kertasnya dilipat menjadi dua seperti ini. Kita lipat ya adik-adik ya, kertasnya lipat menjadi dua seperti ini hingga sama sisinya harus sama. Nah, seperti ini adik-adik ya, seperti ini. Kita rapikan, harus dirapikan ya adik-adik ya. Yang seterusnya sudah, sehingga dia membentuk lekukan seperti ini. Ini ada lekukan, nah, seperti itu. Kita lipat kembali seperti ini adik-adik ya. Seperti ini dilipat. Nah, lipat juga. Nah, sebelahnya juga dilipat juga. Nah, ini yang ininya dilipat juga sama seperti yang ini. Nah, ini sudah menjadi berbentuk persegi tiga ya dia persegi tiga. Lalu kita putar kembali seperti ini. Nah ini, nah yang bagian sudut ini dilipat juga ke sini ya dia. Perhatikan baik-baik supaya bisa membikinnya sendiri di rumah ya dia. Sepulang sekolah nggak usah panas-panasan, nggak usah mainan di halaman rumah, banyak debu panas, nanti bisa kena demam. Baiknya main di rumah, bikinan mainan seperti ini aja. Nah, setelah ini selesai adik-adik menjadi berbentuk seperti ini. Yang ininya ini dilipat kembali seperti ini. Nah, kita rapikan. Ininya dia seperti ini. Nah, masih seperti persis, kurang lebih seperti ini jadinya. Nah, seperti itu ya dia. Kita lipat kembali ujung yang ini ke sini, ke ujung ini, satukan ini ke sini seperti ini ya dia. Mudah saja adik-adik. Seperti itu. Satu lagi. Kita rapikan kembali supaya nggak ada lekukan ataupun lipat-lipatan yang nggak bagus. Nah, rapikan sehingga menjadi persegi 4 ya dia, persegi 4 seperti ini ataupun seperti ini. Nah, seperti itu. Lalu seperti ini adik-adik, yang ujung ini, nah ini kan udah seperti ini ya, udah seperti ini. Ujungnya kita lipat ke belakang. Kita lipat ke belakang seperti ini. Satu lagi adik-adik ya, kita lipat juga seperti yang tadi, seperti ini. Nah, adik-adik ya. Lalu menjadilah seperti ini tanah. Nah, sudah menjadi seperti itu. Ini mirip apa ya?
mirip dompet barangkali ya. Nah, seperti itu. Nah, kita bikin sayapnya. Bagian yang ini, nih. Nah, ini kita lipat di sini. Satu lagi, kita bikin sayap pesawatnya seperti ini. Nah, jadinya seperti ini adik-adik ya. Lalu yang ini bagian ininya, ini yang masih ada di sini. Kita tarik ke atas. Kita ini buka kembali, tarik seperti ini. Lalu seperti ini, kita lipat kembali seperti ini. Tada! Jadi deh pesawat tempur. Oke. Nah, ini ada deh ya. Persis sama persis dengan pesawat-pesawat tempur atau jet tempur milik tentara kita tadi adik-adik ya. Mantap kan? Oke adik-adik, cukup sekian videonya. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Nggak usah main-main lagi panas-panasan di luar rumah. Saya akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.